Oke, kita lanjut ke review selanjutnya. Oke, selamat siang. Hari ini yang spesial dan agak cerah ini. Kita mau nge-review situasi di seputar kampus ITB ini. Nah, di area luarnya nih, Bos. Nah, ini pintu masuk ITB-nya itu. Oke, kita review yang lainnya. Suasana sejuk di seputaran kampus ITB ini, Bos. Pohon-pohon yang udah tua ini berjajar. Nah, ini juga pintu masuk ini. Masih di seputaran kampus ITB ini, Bos. Kita review bagian belakangnya, muter dulu. Ini merupakan area kuliner di seputaran ITB. Itu tamannya itu, Bos. Oke. Kampusnya sangat luas sekali ini, Bos. Ini tamannya ITB yang sangat luas. Oke, kita masih di seputaran ITB. Ini di bagian utaranya ini, Bos. Nah, kita review ke tempat hall. Masih area kampus ITB ini, Bos. Nah, ini merupakan ini tempat olahraga itu. Oke, kita lanjut lagi. Merupakan area utara ini kampus ITB, Bos. Nah, itu hallnya, itu tempat wisuda atau gedungnya. Sasana Budaya Ganesha Institut Teknologi Bandung.
Oke, kita lanjut lagi. Oke, kita lanjut ke review selanjutnya. Oke, selamat siang. Nah, kita sekarang mau review area Taman ITB Bandung yang sangat keren. قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Oke, kita review Taman ITB Bandung atau tepatnya Taman Ganesha ini. Suasana nyaman, bersih. Taman Ganesha Bandung merupakan taman ITB ini, tempat beristirahat. Oke, kita akhiri review saya di seputaran Taman Kampus ITB Bandung. Selamat siang dan selamat beristirahat. Sampai jumpa lagi video selanjutnya. Sekian, terima kasih.